ase miaka yao igintu buneke kereke gokoreka asa abana aba ngikibwenda tiyakorwa buno musi aiga gutene chimu machiro ni chimu machiro engakiya kare no ntari ebintu rero byabere ngati kanisa cyakire aiga mbari ko sanga ndagira abana mbwente baragira mu gucakira bona igo yo takuri ndagira yangina na abana bari bamwabo na barumba kuriye yayi bono rende intwe amone serikali yane umwana ugato tetina nero umunyamwando na twamotebiria gache bachire batagoire bono naro neinu murarorere omonte ebingaki ninche ngotagora ose nincho yo nkwagacha ekine chimuma era aniembe egocha somo chioyo ito the reason why utagore nyumba ina benga no muntu gwakoraki waita omuntu waita barobwe barocha ne nyumba batagorete lakini mbaro chino mumwana umwaba bakorete ki baitete bakabwata your brother rio my own brother bo na incheke na chirenga yo nyumba ya harusi ku mutu we gon sipiga ngateba ngaki tirangende muire musocho tukana no mugako yo tukanye pikipiki nsari ngogenda tuli tukiga St Peter's soko nsari tumaya konyora my other brothers bagatemie pikipiki yeyo bagato yikurugoro. In fact no na itire sana yo no morora yo sai ngonya kuguzara majira kama minyokinga mobwata ngamareta bakaga na rieri twakirete okwa mubugoreti go ngaki wagaruto kamuiki geta ainga gotarire bisonso kuri gagocha Mancho murigali obosongo vibes network abuna tokote bibutambe intwegasi yetu no gotara imase binyoro gokoretera ari agenderete na amangana matindi ayagokoreka asigesaku kyomugusiga ndero subscribe ase channel yetu ya Bosongo Vibes Network ekera tomenyete binyore migokoretera amangana maya rero nigo twatarire gwika sense mo yari otoigo barimo riotero yes riotero barimo maete riotero is past Nyakoe town otaraika chiruti chikanda musocho maega abunsa bwe skuru nera abwe kurukuri riotero no tore secondary magega kigia toretira kaka asenseye mwanya bantu goto sigete aso monta menyete yani kera kuwa gachire nyomba ngia especially nyomba ye permanent ya matofoli nyomba ye furnished bya gotogote abanga you have achieved in life yani ase bintu biria mwanya banta kurigiria sobugema gotware nyomba negente kemo nyomba ngia ase family ya menyete igonge kera kuwa gachire nyomba nonye ne kenyoro mumuro agachite nyomba sobo gagosikwa omumuro tagajiti sobo gagochajwa konyora abantu bakumurama ngeta konyora nsi no bwagajite bonekera omuntu agachite omumuro agachite omugisobo ngotwarara masikani nonye nkuru ase kenyoro nonye nkuru ase abantu bande ngekera omuchando obeire ka abantu baje banyore nga agachite buya bas anapata heshima omumuro nare gaiga bono tigamuro ko musai kiagerekera ko murigere miaka tiratira mono tiragenda atambe omuntu bwerige irikaka tebire nga yaya tigangende kanga ngachumuchi wagachira omochie oisire gukora tigereti kubekekerama lakini umanyi kuvuka mambio nyore nk'abantu bacite bagatagura umuchigo n'abantu batagurite n'abantu mwaragerete nabarabwo mukagongoro beroromo mugakindu n'omungi noyombo mugakindu n'omugako yomo mugakinire nyombe yemo yani ngabuna bwa abantu bagocha kugusarira umuchie musacha buri kwa bekire bigari gwatigire koragira gwatigire kuri nyamensa amba sabasaja mande bakoria wajire kwagurira matobori smiti n'umuchanga kwagachire yani just one morning abantu bamua gukora your investment just like that nakikuru kutata just amali that ngoro Justus Onyego Nyerere aigangai iga riotero gesoni gesoni ne kenyoro okay egwodi Nyakoe Bugeka ward Nyakoe ngayerete kurwa Nyakoe Samuel Mate gari Wochiambugika wochiga geso yani egeso ningo charugura Mate mugusi no chumune parete teiga kur Mate mugusi gocha gura ne kenyoro kingao constituency ya Kitutu Chache South iki ketoro chai how did this come to happen kaka no ninche sa you might sometimes timbo at word say nda nyala we explain on what happened asenge njege ndege koko kana no na ringiga nkai no na ringiga ga baka njo monyene ninchiete mongino ngukwa nale no mongino ngukwa nale in fact na chiete
yani nkaena ngaikarasa mwabo mbere ororo bara bakori gasi yawe watigete bana kinyiro mbatemete kundwanirira gaiga banta bari nsamba atemete kuruana lakini tukaranga teko nyarikana twere sange keini labda kia mangana ya nare kia mangana ya chagite mangana ya chagite iga kaka ni njembu ato mwiburi yomo tatari ko ku Paul Nyerere gori na chitaga sira 2022 yes sai omuntu mbwate no mwiburi yomo oyuri mamu minto yes na chitega iga kaka ngamutebinga ni ntagete kwenda kuagacha ngatebi na mumuro minto nga ntegete kuagacha nayo monene mino tini monene ndo mwana gatatu okay ase family okay ya bana 9 au murabuka abaiseke bane amura batano okay ngatebi mumuro minto narong oyo borongo buati ngamotebi nga nintete kwenda kuagacha nani ngati mama nga nintete kwenda kuagacha bakanga two options eitanga gache gaiga gosinga gache mata sina to kuruganya bondo mati ekere bante bigo nkagenda Savannah Cement nje kitengela menyete kitengela Nairobi huko kana Savannah Cement tuka buke Smith tukakora umuchanga matoboli arwete kore nyambaria matoboli aya agasambira nyambaria muntu na tukabwate tukamotebia tusambira matoboli agasamba akora tukagore bintu binde tuwabwate alafu all of a sudden mako igunga nende they did not address me directly they addressed my wife bako motebinga you yani to baisa kwanza kuagacha paka succession yako rero wano ngatebanga ki simiti to koiranirwa matobori to koirana yani umuntu uri bwa matobori nena atigete ngo se nya kwa mwete project okori ebinte binagwa ndikubirusiga ali akoreki at first ekara kwa baite reporting kwa gachore mbaka baite green light gusaba kagwanche exactly that's what they did and I will know I'm not mad I will not have come and nianza kufanya vitu zingine zenye mimi mwenyewe sija so vile walisema hivyo me I told my wife tiange ende paka gusi ingende ndigi so nimbwate sokoro yanakoro ku Nyang'au na nimbwate chi aunties ambao ni elders wa yani kuna mwenye ni mkubwa wa babangu na kuna wengine so nikakuja nika consult kaenda bumugambi bakangira bumugambi tukakuwa no mugambi chief assistant chief I was given a green light to go ahead to build ngaikasigete okay kwa nachakira umusingi ngatumirwa abantu kuru county muntu yagacha nga mu explain story ane agantebi I don't see any problem here asengenjo after all this is not the piece of land peke yake yenye mtapigania kuna mahali pengine wao wenye wanataka wanaezaenda wafanye nini wajenge iko obore mu musomi na bwate no bonene okay talingo oboro bonene buoka naro amali naro na wabale kwenda bagache naro different areas talinga no buoka no nene ngabatebika if you see there is a problem ngana agachirinsa to chi gaiga na agachire gochaka obore mwe buru to kurugaiga kurunsa buna gaiga aliga paka ga ali so muburi karuri nonyoroje yes ni nyoroje yuro ali ngabatebika if you see nga umuntu ndina atugete kuwagacha rinde goso otegete ngani gaiga batigete then ndoku yondeka kubutora ga aliga agachi maiga yes and that's what I told them so tukakuwa na yani njina agenda bye nyombe mpaka muna yekiriga chief obarangiri kuru Nairobi once in Nairobi bamenyere obarangiri several times mukore no mutureti onori barangiri ugaiga several times bago tebunga ki inchuo tugamba mangana bona bara batuma maruwe kuru Nairobi acha bona bachikurigeri umuntu bago address is the wrong person in fact they are addressing my wife chief atebanga no I will not do this I will not handle this case the way they want ngagenda paka mna ikiriga
So on Friday, last Friday, bagacha ekere bacha bagatheba nga tubeke meeting bagacha bonse kuru Nairobi. we had a meeting paka chief no aringi abantu mbalingo abangi then we tukaongea for a very long time period of time igaika segete kare to gukorera I don't know what happened. One of my brothers kaote anga ki enyombe yetu bwana kunyitagura In that meeting. Chief You are real brother. my real brother to iboire ndayemo tonge torobera mo wana rini ngateba ngaki nini chibika nini yani they were address ne meeting ni ile ali ngibu na ninche na chiti ko somirwa. You get me right? Yes. Bakasoma bakakora alafu nche in that meeting akere bacha agitinga bono umete kari mugakora meeting abantu kunywa bare soda koragira muri libacha agite koragira egende kigansoa sana kigansoa ekere umuntu agate ngache gutagura nye nyumbi yugwende gutagurwa egende kigansoa. In fact ena asogete mu meeting ya eretegeria abantu bacha agite kora I left gacha mpaka I called him. I went to Mutureti kama explain ya ngikiaba agantebi that is not possible. Abantu nabachi balimo they will not do that. And I thought on there with the reality. Aya kidogo tu hivi mimi nimeenda nakaa hapa hivi next hapa niko kwa nyumba nasikia saa 2 hivi ilikuwa saa 2 ama saa ngapi? Saa 3 Chamambi. Botuko. Nko igwa abantu bako wakachinduru na bacha gite kwa kachini chijirani ichi anichi. Nko igwa abantu bako wakachinduru. Ninki ngasi umunga obuno abantu okoro anyore ngobuno borebi gosi ninki. Ngateba nga kidogo hivi kuna msichana hapa anaitwa nani? Kuna msichana hapo nyuma huyo Nancy. Nancy akapiga simu. Nancy kupiga simu anasema nyumba imebomolewa. The first time I came nilipata hii ndio walikuwa wamebomoa. Alafu they arrested huyu ni nani? Yule papa. Ali arrest one of my brothers. Akamweleza. Yule mwenye alisema kwamba wanataka hii nyumba ibomolewe. Walikuwa wengi lakini huyu kijana huyu ali arrest one. Nikakuja nikapata amesimama hapa. Nikapigia chief akaniambia ni aje mpeleke Mosocho. Bakabwata your own brother uri My own brother. Bona incheke na chirenga nyomba ya harusi ku mutu we gonsi ipiga ngateba ngaki tirangende muire Mosocho. Tukana no mugako uyu. Tukaniye pikipiki nsari ngogenda tuli. Tukiga St Peter's soko nsari tumaya konyora my other brothers. Bagatemye pikipiki yeyo. Bagatoyi kurugoro. In fact no na itire sana uyu. No morora igo sai ngonya kuguzara majira. Bagatemye pikipiki yeyo. Muntu wiye pikipiki na agachi akabo muwa bari ba ko ndalioka nera agatinina. Bono ngo they rescued the other brother. Bono njenganza kuhirana. Ese ngenje bategete to beat the lady. So njenganza bono budiba mo rescue njenganza the lady your wife also. Nganza kuhirana. Kena anza kuhirana. Tima itiko so yo tigere mai. This guy alikipata hiyo siku. Na yeye ndiye alikuwa ananisaidia kupeleka huyo jamaa police station Mosocho. So they knew tumeshajua ni akina nani wanafanya hii kitu. Sasa walienda wakajiorganize. Wakaenda wakakomboa emioro, ebichiko, makombe. Ebinte binge bakaleta ne vijana gete bagacha bona. Bagacha bakakomboa mpaka kwerende probox. Ni yabekirite bintu mate gari. Wana bagatirira gabu. Wana naba abana abanyekinyura bakaobwa. Kare baobwa. Na inchi wanu ngachikorora. I was told by one of my friends to wasaka nduchigali these people do not have
good motive towards you. Essentially, they are your own brothers. Ebale bane, ne babuate some other goons. Nene in fact, mpaka they are the people bari kutagura. Okabanyene. Abanyene. Bakatagura. Bagakora. Bagatenga ibintu nebyabo. Ebintu nebyabo bagutagura. Kaka munande igati ngote ebyo omaene pi. Neye timbazo kwa nandiri. Kaka me, I'm struggling in life. See at okay, I went to school. Me Mesoma Makerere University. I did physical planning. I've tried put after job to Japata. I'm in the support of my wives. I want to support. And then your own real blood brothers. This is what I can see. Si watu wengine niseme ati ni mtu mwenye alitoka. Unajua kama ni mtu mwingine unaweza sema it's ni kitu ya osene everything abye mechindi. Lakini wone everything nanje nkoli kikumbire bye byoroche. Bamura bamino, not even your cousins. Not even your neighbors. Not even your aunties because your uncles. But your own blood brothers. According to Munike. I'm an orphan, and I just take myself as an orphan. Nyataliaba sometimes no sai toche tio nyolega iga asengenjo tingo ta kobena no nyumba inkobena nyumba I think a lot kinko yani tingo nyawe karansa nyumba njibika mbuyange enda sabantu bali nkaranse inseke yani okoseka yani kunyo kwa ibintu biri bigenderete okoseka obokora tali ngokoseka nga okoseka nini or the genesis of all this kia mangana ya niki because there could be a reason muchando ninki what next abagambi bayinangi bakotebekera barori ibintu bine okay mugambi mutanga na chete report musocho bagante bi I ngende mpaka crime office wachibara kodi whatever they are doing and then they start the process of prosecution. But unfortunately, I think yesterday all of them left. So abantu bali ba rightfully ko buatu mbayo. They have left to Nairobi. Yeah. Well, they have been here. They have been here. They have been here for some times. About almost 2-3 days. So I'm doing that process. Like where do I start from here? Where do I start? Can we have a look at what you nyombe ngakie gache ngakie? Kaka gaiga. Halinge veranda ga. Ine veranda iske. Ine isiko. Alafu gaiga. Eneo yangi my sitting room. This is sitting room. Tukikuja hivi. Ene dining. Ene dining. Okay. This is the kitchen. That was the store. That was my master bedroom. Ere moina. Okay. And then this one here. Yebate me ekora kani bate me kunyaka. Eka kugwa. Asenge jesibire. Ya ni chirumu cha bana. Okay. Which if you boys guys here. Yeah. So wono ene corridor ya gati gawo. Ene cho bata gorite na riri. Ene cho iri gari. Afu na ga ene cho ya kuchimari. Cho ya bana naro. So aba gusiba minto mbali bagotegererete kurusikali totene na igase kamera gotorobia aba gusiba mino mbali bagotegererete iskali
your message with just abana bami nabagusi neriri abana bami tabagusi eti amba address na Justus Nyerere gaki nyandi yo mugusi abwate nkoro ne yomu aya chikabira chinde asenge chikabira nere ekero umuntu akora amagenderero ekabire yo ekomu support nende amotebinga genderera inya there was a mistake na akorete go say construction na chithinga kora illegally in this place, then this is not the solution. Yani this is not the way they are supposed to. Ebinto bunimbia wanda okorekana. Ebintebi kange baten nete nyombe batenga ki enyombe bona tijagendere ekeigoro kego ikaigoro inya mutegete omuntu munga oli ocha kumenya gaiga nabo omuntu munga ali go chamenye after all nabona go tebunga ki go somewhere else alafu I get compensated like about this wastage abagusiba minto egente ne pia sense tigatuanchane nende tomenye no morembe nene moso abana ba mwa bali wele asinde yemo kuruwo sima moyo Mr. Toyomo mokuruwana inumweka that will not make a solution sa ibono ekenyorongi kero chega igoroche umeta mandu muri bata akora into buneke saba iburu sure nyenyombe yagachu itagurwe byekusi kabisa bantu muri bata akora into buneke tomenya no morembe ekosio korete ne area fiscal planning korete urban and regional planning obwate degree okay maybe nabora nyoro mundu go kwaigas never know into komanya mundu kigirete video but we hope anyway kaka ndagitenda kwa abanyekinyoro bachira abange sana, they have come in large numbers ndagitenda kwana na with one of them nindo chabangi na banena iga miaka yasukirake batwerese nginto buneke kereke okoreka se society ingikebwenerete gyakorwa nindo chabagaka banena iga bande buno yo twatebe gwite tuno araiga, so we try talking to them ndiri tunga maoni abaro narari as much as yegente kiabete within the same family abana abamo waiboiramu mugire chakangwe na marita aho na ndo tutebie ajibuno mungina gwekenyora akorra kwa onkurukyo kekerengana mune yakoreka muroro marita ne nguru kubasikari amurangere nkumi na malika nkoyeri akari muntu akorenta magendera nka ayo muiburi enyumba ariko nyuburi mu ariko bonia kanga rero muntu kunkyale kona hakinya magendera manye nyumba ingiya muntu kogocha kurwa kutata yogo so nyumba ingiya ko rukendo uri go so wende aneri ko so riri nene na kana no mungu uri otaba na bagenda matare miya abana butuko bari gocha mugaso batike ki ne ko igoro egini kibo di bati dikarete diuka nyumba ase miaka yao egento buneke kereke gokoreka sa abana aba ngikebwenda tyakorwa buno musi aiga gutene chimu machiro ni chimu machiro roro engaki yakare no ntari binzara byabere ngati kanisa cyakire aiga mbari ko sanga ndagira abana mbawente baragira mu gucakira bono igoyo takuri ndagira yangina na abana bari bamwabo nabarumba kuriye yayi esengakiri bono inkigia korupaka nande bacha kwira na ingikebwana tigia korupaka paka bacha kuigwana bono kuigwana rero ko setika baro asie nyombe yiga ebete nene bare ntendagira yabo baragira bagusanga igo bono koreto murembe etikiri bari bagitagurite bache ambo bayiaga banyagache baye korire baende bari giendagira gusene mburi barete iga abanyenyero baragira ro nyombe yini bagoseka uya murembe basikana igisiombe kikamanya kwa mangana na araba isaria nya bikaratemu akorra kwa nguru kyoko baba ikakora ibintu bunebi akorra kwana ni ntwa bayibuli turababe omoibuli oyo ka mwana yo ekiba isaranse tagu Nairobi bagakwana iguru yo nyumba eba mongi na inde karo chenga cyumwana ere bano bweru kire kwagaje gochaga ansa emeye ayari nge komotiga ka nyumba yakire iguru lakini ntuno amuna ncho motureti omwana ona agita baka mwana akantebe nkamate yabano tagito bano chiko nyo boli mobweiso na mama omino jo oma nje kobe kwebina gankani yaya ne nyomba ntagito kwagachiro mukungoka
ukabiri ina muruseti maate tari nyomba tukubekania omokungwa manene no moke ibono gonje entagete ng'aki omongi no gonte nkamate ya yokogenda ase omogambi maate mokwane nere na ndogenda ase omogambi omoino na mokwane nere oyumuna bagotebi bono akero mwana yagitaga ntingi na kore kina batebi bono benyomba yagendererete abantu bakanya gocha bono kayo yaikire gati abana bagwaka chibicha tumenya ukumwa kingi abantu bagwakira chibiche nyomba ya kore ki yaerire bono kari mwana yagotenga kina mama na tuomera na mama gakuru Nairobi bono mama uyo mwana kari ari nkuru Nairobi na nda abantu oisaransiri abagaka bono tumateka kingi abagaka bari bakwane tororo tojintware ngororo kingi abagaka bari bakwane tororo lakini njerinde gento ndate mune kenyoro kiane na bonde no obororo kubwatekane kari nyomba yabeire amagendera akire kenyoro nando bacha kunyitagura na abana abamo tayo sino mwa muntu ruete kando kati kunyitagura wow mongino ndi narai enswabo ngo yabene tumono kini yasoi yebo no mucho corona gagia chitukwa gacha isega pata marima mange balimbali kogenda bagacho bundu bali moinoga bali kwenda bagacho nere turabakani untete bali gochaga chasukuni magani hakikira kwa gacho nyumba wikage kabiri bakumatawe daga mama yo mabo kalimuya na ndo mwana nera mane sasa ojo no senki na ai mrani isana maringe no nyokweta na utingo kwa na pole baba mwako jakana marieta Samarieta ngoro kwedu ni marongera oyo tare no ri tari korre gente ke beta abana aba ekaro kamba manye tinki bagokora development yo muntu ogokora bunoyo nabwene tanyore kende gionse abwene tarengereri bana babu mugakoyo gakwa chusi twamwakerete kura abandi agakwa ntomanye tinga kyakweta saa 5 nitonyorete nga ukure bona abangwana bekara kananga timaiti ose no mongino kare kubabeka bobe umweta bangina ndire bagotobeka bobe timaiti no mongino kababeka bobe bono yo tigaire biek I think omwana yo tigaire biek according yes style 92 nche maete ngakinyite kero nko bowling aki eraiti ano maete na gwika bowling aki obole mwobo no bwa nyerere ntatu mwabo mungwano nero mumuromo nene timanye tinga kiba bakwero kaba nene nje obogi mwobo tiga umongino ya aisaransi abana bayense ona ta wisaransi bana bayense gwanse rojo ya itukondiri parasuke enera device nda abangwana there is no day wikabarangeri yoyo birangere niboka kwanza abamuramu bwene takwirangeri numweka mutaranyora mamo mino karaisaransa mwisaina mumanya kokwana bangina bande kochimaya bona mwisaine mwaeteire emiaka 18 ngukumisane kero omonto akokora amagendero mwacha inu mamo mino se mamo mino batebi mwacha gotagura enyomba bune akere nyomba yekogu namanya gata sana oyo araire ata wisita manyete kende yo mwana moina kare bikuro bigocha era araire abangwana tukamonyokani tukanyongera omwana narega nganjete sana baba oyo isaranstega kero twaenda moino gari tukamonyokanere tukanyoro abantu aba tusirere babere oyo gontebi Robin oyo ne natigere gora bakareta Robin kururoga
nabwate amagina gitabere ngateba oyo goika tumuire police station yakoreki aberoro tugochigoika arimo timaete omonto ekarokana ba omonto ori obwe kwende nerotoneti bwe pipi twari ne pikipiki tugikaga ari soko igoro era agatinda tukabwatu oyera akamonyoka Nyasaye namakonyete njebona ngatigwa ngo itu abona ite tugo bangite taro nkorera nkorera nyumba naende narera bari bangite wa mwachumurigeria kuigure emigano kurwase abanyakenyoro na mumura nara mungwana nara onera libamba tata rero chete kubwata ero jete kubwata rero chete kole to mungwana tebanga tata Samaria tangoro kumaki bagandi. Yes. Iko nara ile ngaigwe bikura abantu bakura. Kamo ino gali. Nkabo kakaro nabo kankanyora omura babere batamire go chimoino yondo tire go jiro. Nkamo minyo kinga mobwata ngamareta bakaga nari litwakire to kamo. Okwa mubogore tiko ngaki wakaruto kamuike. Geta ainge go tarire bisonso koli ka go. Na otonya te como leta bakaga igatokanya gwakiro yesimi echeki agotarire bisonso goli bo ata kwenda lakini akanyara goikaga iga na tomo igetiga iga gwakiro yesimi agaja arieri tokamutirimo kipara tokamubeke pikipiki na ere kande katene na arieri bana ba oya anko ya no ya itire bakamoita ana arieri baje bakamba bane squad nyinge yembogi bagajoka na bro box pagacha bono bonsi ne babwate chitinde ibaga bonsi pagacha no tete ne nsa bagate bantu ebintu togotagora ne pyeito bagatagora bakarasa tukabakani ara moigo etera go jamori genjira mogo etera moiruruken bakaba bagatira go jirogo ariye babwate mbakore tikotagora nyitanga bara mbakore wa macho murigereri rube mbwato kabakaiga rine ririkire kurwase mu chief Ochia somo CS liko mochika ashugurikira manganaya ikiagera yabona abeire beyond mo chief abere gento tokorokanga a criminal case kote amatoro korigia mo chief ikiwezekana bamura bamwaboyo na mamu mwabo nonye bari Nairobi will try to call them on phone ikiagera it's good kaka media ntorigo chaiga sesegi intwe tokorangiri gutochaiga totegerere pande zote kero monta wa fairground arwe story yae yobuna kwanire maybe na mungino inere mamu mwabo nakabwate nere mugano yago tebango mwana oyimbe gakorete ganere dende toigunere kurwa sare ingarende nere ninkiabwate kurwa bo tomanyi gukora mugano tobwerti kuri arero bono nje naraiga maoni yane ebare kokora baende court ere injunction court order tebena ki stop preventing from continuing kwagachaga gusimnareta matobori nare koreta matobori ga umurega ali bare kwenda batuare court order tebena ki tenani construction from anything being erected here is an offense etenani buna bare kumanya bane montare tamatobori abekega achake kwagacha atire nyumba kai buna ikiriga amagocha gutagora gati anda kada bagocha butukoma they those are goons. I had goons actually. They are not by themselves baachete paka bande bari hired mancho murigereria kakabona nachika gotebya buri tangani egasi ya media tari ugo chakorete bitino muchie egasi itogo tugochi chabu na tugarangiriwe twereswa mangana pande zote kaka kawaida n'abagambi bagokora chisemo cyonse kikaranse oyo goteba nagoseire oyo omogosu twikaranse mesa twakwana kiro mondo teba ya ere igare tukiagarete ngakore neke ntu ya not here gosaririo monte erieta gosekorama monto ntwe toraiga tokegambe toigunga ngai kiro chiku tukebekera bagusi na barabo batwamoni abo toikira somo chibwe sokoro the great sokoro yani sokore nene omochi oyo iga tutagetenere arato na manyitengane yakoregate gosenere bado taraye manya bior Yamano mobisa agigorugwa nje nkorugwa marietane yes Charles Nyang'au ototo iga ninche omumuranti garete somo chibwe sokoro yano mayo ngorugwa Charles Nyang'au ototo yes twarenge na baminto chose boyure na inche Charles Nyang'au ototo
na Peter Ogori Ototo na Stephen Omaiko Ototo. N'abasibati ba minto mbarororo. Abandi bararire twatigaire noyo omubieka. Bono senkeye yesokoro yo muchibuo mayo ninche bieka ntigareta. Bono buna nkwete gutigara igo mobisa The Great SM. The great yeah, that is it. Igonya sai na maite buna ntigareta. Bono. Ta tindi omuya obwa abaminto bararire. Yes. Lakini ese rieta ria Yesu naririgerete ndai gapaka bono mwanya oli lituko ria rero. Amen. Bono ntobwato muchanda iga. Omochokoro yone nero bete muno munyamwando na tigere tuna mumuro minto Peter Ogori oli okura kurara 2023 omutinyu kabere. Amo noyo minto Teresia kangina nero kurite kurara uri omongina bwo mumuro minto imalemu. Amo no mwana Paul Nyerere nero uri twanchaine uri konangirisa bado nongo chi Nairobi ketengere samenyete atari gontiga bono bakurite kurara 2023 omwaka uyo yomo omo muro mintagara 2020 omutienyu kabere Nyerere mwana ona kararo mutienyu nane nane nabori tio bwe musina yaro rocha koira lakini bono taika koira lakini rende sengencha tuoroge tingo cha koira arenga karara litukoliria lirito chigwaka ita liarenge chumaine tagirito chigwaka kwendega tuoro kinga nero rocha koira pati mbaya karara mongino goiko mutienyu kominomo nero korara bona bana abaeneti bonsi omuntu bandiere to mwando yakoro ku Justus Nyerere nero mumuro tore komaiga mamba bono sengencho yayo na chamo isonde igachusi bali no monginoye oyo kabire abwata bangina babere no muntu bwata bangina babere noyo bwata oyo omuntu bwata bangina babere tali omuntu bwengencho no muntu okoeni abantu family batatu tali obwengencho tali omunyamwando gose ninche bono ngamaete bobe ogoteba nga sokoro nayo tigareta kururugura ari minto Nairobi getengere bantebiri mama na bamura ba minto nchakobekera omonginone agasa ari omugondore liotero so mwana Nyerere agorete uyure ise akera bache sinde na inche nkabwata nonendo sokoro nindo motureti ndo machiama ni location ya bogeka lakini leo yabagirwe yabeire irianyi location ya store pararogoro gesoni ngumbu nyonsia bogeka location bono nkamotebiri roli togende sori ori gete nkabwati protocol bona inde yege serikali tintantana moire bune sokoro echakororeka no mugondo na moire teno yone no mugondo torione yoro uwo mwana one ore mwana uwo murominto asengencho bante biribo ngabaira se chibweri yali taire yali geto mugondo yo Keraisare kugura. Keraisare kugura nero barikerete lakini uri taire lakini ono uri taire no ale moyale nkarora mbuya mbugati protocol mbaire moire pako baruororo amoete way forward nkaire ororo mugambi uchikomorora okoroke omwana ndo chabweka ni Nyerere abweka ine ise iyo mugambi nero no uchire korere sinde ngawa uchire gontebia bamwanchira abeke bure muburi ntobo mayitira nayo ligete ngawo teni chiamani wakwa libia nayo gute ninche ndigete njina ligete mabatano nona ali taire ai omwana oyo gochio kolibia likara asirire street abande basire street yalia megondo yaba isese bekire batiga ya baurwa megondo yasira oyo gochio kobeke cho ne gendo beke cho mugambye ko mategendo beke cho obeke ne nyumba mumurore ndo koimoka okaleta material kobeke cho kobeka ne nyumba we Justus bas tokoigwa nkonyore simi korurogoro kuru Nairobi saba chokora bamura bamwabo sokoro mbana ko ngakira lakini tukari bakangakira ngagito igwete nga kwabekire Justus yabo mugondo irogoro bwagachire igato saretio mochio Nyerere ngo mubori mochokoro na mubeka ya nchi nabwa de protocol iriga mune sokoro na ndo motureti senior yes nkarambu ya muire se chibweri arige to mugondo iwo otatu mino malemu na inche nyoroche nganero rigete nere na irete nero batete we forward ngagenda mwaga acho mugondo no yo iso
basi bakomanya ngonte bigenda ongo obateneni nkogenda nkwimukia omwana Justus ngomoreta so mugambi okurugupiri bumatieka kiali ngabatebire nganaende ngankomotereni bare ngamba moeta ona okay umugambi naende okomotebi bono ogonte ibatebi bachigocha ngabatebi bono umugambi otebire nchuo onye mutagete batene ateneniwe ngaintu ntori gocha togocha gocha December nko babodi nende kana mogocha gocha December omochango yarete na material beyonce ngakibikoba n'abantu kaga bansiro bo ibi bautebera gitibye bintawa none binte baocha kutuibera ngamono yaya bakarua bagate byo mugambi oli okuruku Ambrose bwe ground yekyo oyoro bono bisi bakamotebia gendo tenenie gasi eyo konyoro mwana onaende ochiro ororo nererendo ruro yeso yo retire naende ochiro tebiri oli obwe ground ali senyombe eri kwa gajwa start mwabagorete omugambi oli agateba mwagenda so mugambi oli omonene oyi Ambrose oli oligete konyano inje kugitinda egubugambi na ite kwa egungwana nganya omugambi opiri bunero olikire ngaki abatebi atotebirende ninje ndigete kana muri ko mugenda mwagache nera akabatebia genda mwagache kuchindo cyo bwekaine tato mino nera akabana okay mugambi bono uroro ase nyombe ye korosi upi okurukwa Ambrose gichana bona ari chibu akabere mu assistant karo yo arenge chibu bona obeire chibu muno yali taya nera akabatebia umugondo no yoiso ndimbo atiba genda mwagache munali munembo machiko agotwara nenda akabatebia bakagendera bakaruororo bakanyora tabateneti bakamanya koreta ibwe county monene bwe county bali bako bawura none bichiko bintu byonsi mumaito ngobisa bagacha batenenie bintu gose babwata nabantu bali bakwagacha ogo chigocho koboli ngakiga natebunteneni Justus yokomotebiyaya nchaiga ngweito ngwatata mbamanyete korwa batureti bakomotureti ore senior ore sokore yane nore na material stogachete eso motureti okurukwa losi nyabika no mogaita material igomba ko muchibu na maite baka assistant imba maite bonsi omonto yagachira magura yabere agoteba ngagati ngokuna Yorio iga nkune mbobe omwana okwagacho iserende ngakingo cha komonteneni akagenda basi kera akabade we forward gendie gasi onye bagambi bamanyite bakabatureti gendie mere makagenda paka bono tana go chako teba ngo montacha abwateneni oibwe county monge akatigero omwana Justus esimi momoena momo ngakere mobwate nga inki agotenenia amunche nabwenete gotenenia inu moma etaba obisa abantu be count na bagotenenia onyore na ntobwati none lirube lirio kwagache nyomba na bagotenenia onje mba ite bagantenenia aiga keronta abwate bintu byonsi bakanyo omwana yabwate bintu byonsi bagateba genderera bono baretire bawo policing bonsi bateba ke omwana otenkwa bakwagacha baretire batumire OCS madam OCS mosocho yo ito nero oakeira Ambrose gabumbuwe muchiokorosi gwa ngakiere Ambrose akamotebie chibu iga omwana okwagacha oise atakeira atebetugwe atoma abasigari bacha kobwata mwana oyo ngana bali bakwagacha osesi agateba nino mwana okwagacha na chibu atebire omulimo no bwese botakali buonde tingo toma abasigari wone nyomba twabekirwe omwana obekire gocha kugenderera togwenda orotwana kurigereria bagambi bantegenda origereria ngaki agenderete yaikire yabekirwe Lindros bono nali bagocha bono moisonde bagoteba toikaranse bakongagire simi twaikira obotuko yarenge moisonde sokoro twaikira bono bansire komanyana nende nga sokoro bono naro ngo batai mwaikira bono nende ngo batai mwakolire biya ochima igonye muchariri mono na konyango no kobatebia angatokonye mangana yanga twatene ntikare gochimusingi utaraba rene momotebie sabwenete koba nche tige ntonke yongoruani ari wese bantu bane bamura bane ngaru chikobekaria oimo muromino naende bonero muromo nene bono tanga limbo oche toteneni lakini bono nende mbuya mwaikire tia tokutumira nga bono tukara abantu saba no muchibu Ambrose no are ngoteba mbiya mono eri yarenge
Chuma yarenge chuma basi ituko lya chuma tokorwa rende nkoganyo bagocha bagona kundangeri koruoro baga ngasokorwa ngayale ngabatetikande isibia najete kunale tobole mingana kola simeke bintu byane nkoruororo ngo mongino ko batebia mugonda kale akego ngocha ngwesibia naendo gocha naendo mo naendo chobu naendo kurangeri ngangwe isibiare mbama itiege ntombu adeti mbante beti umugambi ngocha renge oikana ndi buna naire tegentege se serikali etenenere omwana oyo the way forward emuganyete muna ncho motureti senior ngire chibu yane nande gochimintabu bakarwa ono babwate timu enyinge baroseti lakini mwana oyo yeremba motebetie bamokonete twakanga ne family okeja kugamba twakanga ne ntwe katole twaje kanyabale tira bante ugaiga surrounding abange bagocha kugamba mangana baikiro muchi bono oyo era gatoka nere bieka na inje kana ne gweto no oyo bieka na inje ngatati nkoenda baraji go kuki kende ande kabe sokoro rende nere gosenga kiere ngakiabo rono no mugambi ate yonkaganyo mugambi abo bisa tokaenda nere bakororo chinse chirange 10 lakini aba batebeti kuba surrounding bajete saine batateti sanane bakamanya goteba bono sasita mugambi nenda gateba ya nje sanane elingo lakini mugambi akanyoru kiobisi acha gocha saa 10 na lito chieto togo iko bagateba intu to wangu tewe fogwa atende bukuru mwajete na intu twakwanire ninche nko babodi bono muno motureti gyara chibutinda oikara ninche nko mwaliba chibutali yaro ko babodi bono ninche nko bayi gambone na muno motureti sinya banko babodi nga mwakolire nga kurumwaje nga yetu akwana kwanire ngabono lakini bono ni ntoko alibaga mware watwade we forward na ya kero muntu bunare gukwana nga igo twari kolika mu secretary nero yo kolika nga igo twari kolika nimuna nayo ora akwane tolike ngo batayimbi ya mono batayibyo mo chokoro yone ngo tebambi ya mono chibu sogo ikana abaminto bali mora omochokoro yone chastasi imokango obatebie muna gwajete mwana kondia ntara kwana na ya sini ayo ngabono yo nakwana ngabona aye kwana yawo kobeka bona abo bisa ngokwana lende ntuntori boba ngokwana omwana oyo mochokoro bajete bali no mongino ye paka mwane tole no mongino ne bagonte isokoro twatebi ukurugo na mama abamura baminto to megondo yeito ne mengere yende nera bo bisabu nyabondo kenyoro yeita mo mwana oyagorete ise yende ne karera ganga yende nere nyakoe lakini twatebi gutwa gache liotero na ubaba tebeti na lie dirende na babwate tenga baire simatieka basi matieka na ro korete nga matieka tali taiti bawo so akombori ngo buri matieka na ro rigete ine ere liso na baire toro ryori bagakira baruba irete no mugambi yo robo ne chibu yo roro ali sibakwa gachanga na ro rigete kina bwade tia machiko aliyo tandusyo basi ngababwata babisa ngaruonga kwana ngaruonga teba bono linde umugambi akabatebya genda morosi cyo genda abunkwa ngwa tato mino ninche na rigete genda makore boyo mwana yakaimoka kaenda so mugambi uyo bona abusenyo muchyo kwa gachwa kwa mrosi kichana nera akamotebi ekera bako mwakere migocha ngacha gotenenia yo kichana muchibu yo ikire komanya ke omwana uri kwa gacha kwa bonena ngwichi komoteneni polisi ngibonse bagocha ninche ngoberesa polisi bagocha bagushinyi bakanyo mwana kwa isa kwa gacha bwe county ogocho mokubwe county bali bagotenenia okanyoro mwana nga ngwa isa kwa gacha akagenda baya batebiri omusigari omosiesi atuma basigari yasinyire bono nigo bajete bago togo ikaransa ntuma kumbe kwa robu bagaete tiegento kyo osinogo chigotagure nyumba totamanyeti inche ne chibu amburosi totali awea ngangu chigotagura bali nyumba bono bamanya ko twakorire kesi nga tugateba muambi amburosi agateba iga tugakwana twensi bono ero rite final man kyaro muchi sekwende ye kwagachu ambuoye ogoteba na abaigura maoni yaino mongino gokwana nga ntu amachiti kotebya omwana Justus lakini tokabatebya kuratiga nga toje turapange bintebi bonne tokonyora igona akorete ki igona amotebeti kiara mwana utare kwa babalimo achago totebya angabona akari matare angatali na incha
bono acha gototenga no buri muburia ba motebiri na baro bagateo buri mabaro ba motebiri buri mubwa moteti mborobi ngandi otero oi gotare ne intura bato tebe na bato tebeti ndi otero tari nyakoe tari raganga tari nyakoe oi toko nyari ninga ndoje mba moteti mwana otari bali mota tatonga ine temune serikali gose muna sokoro na baro baganjira naso mukutano na bagwanjira ninga ye arontu amoteti kintu amoteti ngate teraikirana ngokora atigake omwana kumbonyoli matiri aya reba kaite taranyora bakaite ngano muchiesa ko batenga nkwaga chandi omwana lile bakanyokwa gacha na hina bako tega so akorenga yaya ngakara atiga ngatorenga ngantora panga bono linde tokanyana babo baitabire gabu muchibwa akamanya koimo kabu ubone sengo chikokorera to chikokoro mugutano ogotebo toigure twensi ngabono mungino goteba ntagete ngasabu aratenena karatenenire ndachencherwe bintu byane byonsi kyaro buri mubuno bwa Paul Nyerere ogoli botara korere rubintu byonsi gochenji gogia sonde boro bwa marehemu lakini boro bwa ise Justus aya mungino tante tenchencherwe ngabiyoli binte bye bigotenena inyombe iye gotenena erinde muno mungina nyena kwanete Agnes egotenena kara ya tenenire ndara chencherwa manya koranga kingo panga bana bane umuchibwa akamanya koyugwa mangana ayibune familia goteba akamanya goteba isa uri mwatebire bo ebintu nebiye ino ntu serikali ntori goswana na bintu muna na inu mwachire motari goswana na mangana family muna mwakora ngonte byabo bisaba mwaikira bwona nero goteba nga ntori goswana na igure Justus mamu mino tebirega oino muchibwa Ambrose otebire enyombe yera tenena ara onchore binte byonsi amanya uche ko bapanga bono enyombe riego tenena erebunere wesi yaikire tegendera kwagachwa paka mamu mino obakwaneire abatebi ngakia ko bapanga lakini na arura oine chibu Ambrose ogateba na tigire bono na abatikira mangana abune familia munyagambe inumweka munya itone nabagaka bari muri atake ababara gusina ande momenta abande mobe timu wake munya mororenga enyomberia ekogenderera paka abinte bya onchoirwe eteneine ose ekona kogenderera muko na gukora ebinde monde etere report lakini sibone ngana aranyetere niyo ino muchibote na aranyetere niri paka kero mwande etere reportinga nkogendererere useteri kogendera nari torue tororo tugakora amasabaka babuo bakabwata rende tokobwata tukaruororo abari ngomba seretwe rende ukera muri umugutano no intwe bina tokwenda iga nabongo kwegwero ngori tari bobe nari tori gosaba kya no mugutano twachige tugote goika twegwero ngori bona ya muna bona mwachire ga iga no anje tini bate umongina umunywe cha muri bona bose kera mubwata time bonne nganya bapangire abwo bamura bakubeka namo bagosera bare ngororo bona inche sokoro inche ba nkubugarende tingo sabarende tigando lango nabondu ere tona magura nabere bagotumege tisi inche bagantumege tisi akarabantumege tisi banjaruki bichararo bona paka bano kona kweboringa ki ekaratu ajire megutane ye aiganyomba bagontumege tisi nkwenda isiko bampange getisi bono ga ngayinkorwa ngayingochi ambuone bono lenda babisa muna mwagira mwakolire buya je timbu atingana gochi moina mwamu muro mintoro mwana one Paul Nyerere engencho ntigarete ne liyo bagoteba ngo sari omochie na inu mwaikira iga na muraje ko rowe sokore nere go sari omochi osineye gutagura bono lende intwe amone serikali yane omwana ogato tetina nero munyamwando na twamotebiria gache bachire batagoire bono naro ne inu murarorere omonte ebingaki ninche ngotagura ose nincho yo nkwagacha ere buya go sere bobe haleluya amen bwana asibiwe omane na togiwe amina na ndro muntu mogaka buye kanisa bune sokoro yes engana yo moiso ebinte bya koregete bona bana bangaki bago chakoba aba bachire batagwire nyomba bono eke koriiki use family ngakibone gucha koba aseke gusio somo gusi kabisa original utali fake una tuaki inaiga
ekine chimuma era aniembe egocha somo chioyo ito the reason why utagore nyumba ina benga no muntu gwakoraki waita omuntu waita barobwe barocha ne nyumba batagurete lakini barocha no mumwana omwaba bakorete ki baitete barobwono ebagogete ngane nyumba tu lakini eseke gusi no muntu baitete no nja kare na chiete ground yali se nyumba eria litukoria Sunday iria Jumapili arure kanisa ngochi korigereria nganyo abantu baichoire ground yali se nyumba bakorera au baraba amate bono lindo nya bamate bakorera intulende ngaki bono toko ba intumbora intulende bono intutu bakoreria mariga eseke gusi yabo obisa ne ranembe asomochie nona aba baraire mu murominto na muka murominto na no mwana Nyerere bonsi nabo baroche bobe asengencho bone gente erorerio roko na kogenda rioka roko na kuranda ebino ebyoge biri baiterete nyomberia na bibiri bono ngono muntu iraire baitete lakini barobono mbaraika kumanya lakini akaro kabago cha kumanya nari kabago cha kumanya ndoche mbobe tu akorete erebuye tanga bono bamanyire bareto musasiro ko tintwe toraba katoliki mu chiyoyo ito toraba katoliki bareto musasiroti asiara macho mochiga arete misaga abantu baje surrounding emise somwe batogi keria serieta ria Yesu ngaki esauri tu asoe kanisa ngabone ngombe yare koretu gosemboli enye nywa manyinga itekeke gushikeri arenge ke mwanso elinde nga saitani buri saitani afanye nini ashindwe katika jina ya Yesu haleluya amen bono asengenje yayo bono omusasiroti batagete toche bari uwanja muna nchuri onde se kanisa na barumba le se kanisa tore tumupatiri tobeke minta atosabere enyomberia baitabe egenderere nyomba njana gutagorwa oyo baranche nje timbu atimanga na gochio oyo baranche bakobe kororo bagotebe nyombe itari eroko bororo yo chastas omwana oli barachoro mochokoro batebe ayebono oikire kwagacharia naye genda asitutete chastas yakwena naria gendo mwagachira ororo asororo naye soaga yasagachire ainaro obuna bwo agachi botali bwo kotagura bono batebe ninje ngotagura nojo bono seke gusino ono baka kodi ningana baka se Ruto mbodi no president nkwana yango kwana nekene nero ekane ninje ngotagura senje ngwagachi eserikali ya chirororeko etakeire chigotagura ne egotagura omogondo ino yoba goseba kanya omwana oyo kwagacha no ngwaisa kwagacha erindo bori mobori bwa isemba okoraki mbosira nono omogondo tabekirie cho otabekirie nyumba emegondo emenge gocha yagenda gosebono aberego bono lende omwana okwagacha ngirenda akora bono aya bori mobori arocha kobankoni arenge ngendo obune sokoro ndangeri omugambi abe mubekerese yonta ebiri nkoni yale tanga liolire no nche nabana aje kora mu aki achitakanga kitu kidogo nkabekese yi nkamoira somo gambi akabekese yi to agatoa chibese ya ntunone siringi tana gotoa ne lichiko twabwate tiri omugusi omwana ngwa isa kwagacha onya nyimo kyo murone nimbwata bamura nyirembeko tanga no inure na omwata leo hii mwako sokoro gwatandanise ngakyo ko irobo le mobwamo muromino osebo mwano mu muromino gochikobeka mu muro ororo bono gaki mwakole bya tokonye bari gocha igatonyora namo nkwana yango kwana na baro bari gotoka tubada bo bakwane moigwese ninje nkongaine rie sokoro wese na ubago kwana bya asante na kore irabo